2026 yılına girilmesiyle birlikte Ocak ayı kira artış oranı kiracılar ve ev sahiplerinin gündemine oturdu. Kira zamlarını belirleyen TÜİK enflasyon verileri öncesinde gözler 5 Ocak 2026 Pazartesi günü saat 10'da açıklanacak tüketici fiyat endeksi TÜFE rakamlarına çevrildi. Kira artışlarında esas alınan 12 aylık TÜFE ortalaması Aralık ayında %35,91 olarak gerçekleşmişti. Bu oran Aralık ayında yenilenen kira sözleşmeleri için üst sınır olarak uygulanmıştı. Ekonomistlerin Aralık ayı enflasyonuna ilişkin beklentileri ise Ocak 2026'da yenilenecek kira sözleşmeleri için artış oranının %33 ile %35 aralığında olabileceğine işaret ediyor. Kesin kira zam oranı TÜİK'in açıklayacağı verilerin ardından netlik kazanacak. TÜFE verilerinin açıklanmasıyla birlikte yeni yılın ilk kira artış oranı da resmen belirlenmiş olacak.